Welcome, welcome, welcome guys ka Guyu channel. Mi ta ni khomela hi sound leyi nga ka background a ni le nhoveni ni le mutini namuntlha la hi vulavula hi artist leyi DJ Gift ku nga producer ya Mr Post a lava ku humesa album ya yena hi ti-1 ta September. Ya so ni vona a post-ini a kombisa album ya yena already se yi ready a kombisa ti-track na vanhu lava nga va future so mara unfortunately a ni vonangi Mr Post layani ka vanhu lava a nga va future ene loko ni langutisa swi tikomba nga ku i dline ku future Mr Post. I think it was 2021, a ni tivi ku problem ya kona ku nga va ku ri yini. So i future tinqambi ta ku talanyana so wo hlamala loko Mr Post yena a nga vi kona ka album. Va xa Makhombo va kona ya tinqambi to hambanahambana ti kona na va King Tsonga na van'wana na van'wanyana va lava mi nga ta va vona na va Mhani va kona kwalano. So vanhu ni vone ka ti-comment va kha va kombisa ku vilela ku why Mr Post a nga ri kona, why Mr Post a nga ri kona. Va comment swo hambanahambana van'wani va ku Mr Post na nsele, van'wanyana va ku album va yi yimeleli, van'wani va ku a swi bi mara hi December u ya chayela Mr Post swo ba. So exi ha vhele vanhu se a ni twisisi ku ri i matwananelo ma vona na Mr Post ku ri Mr Post yena a nga ngheneleli ka swa producer ya yena na mara na mehe ni twa nga ku Mr Post a fane a hoxa xandla ku va a pfuneta producer ya yena na ku va a n'wi maketela loko ku ve a nga kona ka album just ku yimbelela. Ni vona Vukosi la dyi ri problem wa delela a hi to ku support-a ni twa ingaku mara a fanele a support-a kumbe maybe hi ku n'wi maketela kumbe nyana swin'wanyana at least ku kombisa leswaku va tirha swin'we ene wa appreciate ku endlela ku at least na yena kumbe maybe a ta hetelela a ve relevant nyana a kuma ti-gig. Ni yima na vona lava ngo Mr Post why, Mr Post why mara a loko ku ve a mi nga se subscribe hi ta kombela mi subscribe. Ku tiva mani swa endleka ku ri leswi va nga twananisa xiswona mara ni vone clip leya King Tsonga leya yona album yi tikomba yi ba inkomu.